Daagi mascasa. Carruti dacarakah bunta hawdalay ayyunti eglaalike cankah caddol dissiimakay timaatim bucrertaamit haggeytimaanamay yascesen. Rakaakayay Samarologii magaalah Diinissoy ke duttet dacarin miraaceenoy duttit dacaralak haggeytinta bucrettaamomit gufmi yaben. Massa kadday kunnab nala Cafar TV kine katat haggeytinta tobbukuy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sini kadcokuy abbuk sugtenin daagi mascasay cimbo daagu fangaxeyyo daagu luksi luktenim yo Faatuma Macara. Federaalak salaam malak ke Samara jaamacatittaluk cattiimakay cadwa hayru cafayday Samara jaamacatalay yassekedden. Addafakot Amiin Xabiib ikkattaatenno. FDRIkin salaam malakeenake Samara jaamacasittaluk cattiimakay cadwa maysu cafaydah gudguduy Samara jaamacatalay gedsen. Cadway macar leh tani tana baado dooletih disne baado caddoh malah gudgudu intah tani tan itrol gedseenih cafaydi abal fakteh tenimiy federaalakay salaam malakeenah malakakay dheeta malaka hinana Doktor Khayraddin Tazarra kinnu kiyyamihiy asanatih addatay cadwa cafayday nassekadden hinan wacdi barito malakaluk cattiimakay cadway macar leh tani tan baado disne intah tani tan itroluy nassekadde hinan inkih tan Itiyoobiyaha dayloh gabah assagollalay geytinteh tani tan maysu kinnih tenimiy warsem. በዘንድሮ ዓመት የአድዋን በዓል ስናከብር ከትምህርት ሚኒስቴር ጋር በጋራ በመሆን አድዋን ለጠንካራ ሀገረ መንግስት ምስረታ በሚል ግንባታ በሚል መሪ ቃል ስንመርጥ ምክንያት አለን። እንደምታውቁት አድዋ ከዛ በፊት በነበሩት የኢትዮጵያ የረጅም ዘመን ታሪክ ውስጥ ኢትዮጵያውያን በአንድም በሌላም መልኩ ሊወሯቸው የመጡ አካላትን መልሰዋል። በዶጋሊ ላይ የሆነውን እናውቃለን። በተለያዩ ግንባሮች የተከሰተውን እናውቃለን። አድዋ ግን ከመላው ኢትዮጵያውያን የተውጣጡ ኢትዮጵያውያን ከምስራቁም፣ ከምዕራቡም፣ ከሰሜኑም፣ ከደቡቡም ሙሉ ኢትዮጵያውያን በሙሉ አቅም የተሳተፉበት ታላቅ ድል በመሆኑ። Tonnahay Samara jaamacati pirezidanti heniyan Doktor Maxammad Cusmaan iyyamihiy ahay salaam malakeenake Samara jaamacatay sittaluk cattiimakay gadissah tani tan cafayda kinnih tenimken cafaydak hadafay awih duruy tani tan horakay xiggiltah tani tan horay beytan faddintah tani tan baritoke aydaaduy elleta tursaana hinin cafayda kinnih tenimiy siddigem. Saaku waakkil luk maaxsineh hinan workshopi baadoh caddolu kulli sanat yassekaddenih hinihen cadwa mayso waksiisaka jaamacatitte baado dadaalke baado disnet leh tani tan doori wagittaamay tohu neke federal aka salaam minister sittalih koobaacisnehi hadafakaka away tanih tani tan hora duma sugteh tani tan horaka beytan baado caddolu universititte iddigah fantenani kinnuku baado akak disintam iddigay baado caddolu yassekaddoon wana hiniyan cadwa mayso uku naharal jaamacatitte caddo addal abaanamay wotaamakaadu neke salaam minister sittalih cimbisneh kalah tani tan jaamacatittel kaadu tamaateh tani tan ayyoomah addata biso heeloonu. Toy sabbatah duma sugtiimi yaadigeeni duma sugtiimi ugutma baka away baado biso madcoke baado disnehi away tanih tani tan hora leh tani tan doori isik taadigenke wo doori kaadu daabisoonuhu faddintah tani tan taamomit elle culaana kenik faddintah tani tan oyta kaadu elle geyaana hinin adcoku to hadafa hadafisne abnih hinan daffeena. Tonnah rakaakakay majliske shariica xukmih budhakay xiggila sacalay rakaakalay geytintah tani tan diini dagortekiy koobaaciseenah heniyana Sheekh Muusa Maxammad iyyamihiy Itiyoobiyay baada caddoluy kadda aydaadu leh tani tana baadoy dukkora bito wayte kinnih tenim yascesse kalakalay yalli farmoyte calayhi salaatu wassalaamay hakkili aka sumaacitihan amoyte elle sugeh hiniyan baado kinnih tenimiy baddacisen. Away saaku akkil assogoddak geytinnama Itobbiya caalam taariixil kadda raxleh iyyah tiyay, edde yarxihi Cadwa Itobbiya curriyataha edde tingixil leh tanayruh kassitih massoko daddenanimi. Itobbiya currihi mango sano ta suge kadda doolat kinnim ine tay bullem. Nanun innih geynih nan tawaariixili caalam taariix wak Itobbiya mari axkume wayyeh yan baaruyu, xukm alle waytah iyya kinnimi, isih isdudde baaru kinnimi. Misaalah, cala sabiilil misaal edde yabna wacdina islaamaninna diiniki woysa farmoytah yanih yan nabiyyu Muxammad sallallahu calayhi wasallam. 1451 duma Itobbiya lamoytaya geril kakan zullume waanah, woysa xakki le cadli leh yanihi tokke gerayyehi isi saxaaba rubeh yan baaru kinni Itobbiyanam. Tonna hay Samara jaamicat kay siyaasa missoh barittoh edda kay saqala hinana Gifta Muxtaar Xayyib isla kabo kiyyami Itobbiyah ummatay Cadwalay Xiliyaanalay geytehten tammaysoy kwamalayyo bukkoh gubatay sugtehteni tan Afrikah baadhoolahay xeelallo takkehteni tan maysoy xiggiltahteni tan horay naggarsisnam faddetinte kinnih tirmi yesxessem. Cadwa maxay kahna argihninnaha, data marih mubaddacah manguh yan wakti kinnim sabbataha. Cadwa markadu ninni baaru kiyyacah ini. Xarbi ken labak. Usullu hine yanin gira alle waynamaha. Bas gob ke baxrul baaro raacisaka. Cadwa marak baaro Itobbiya. Macna kaamula yuktacuha abtihtan gexilo kinnim sabbataha. Wohi sabbatan kahna sakadunimi. Tonna hay Samara jaamicatih barteena hiniyana Kaamil Muxammad isla kabo kiyyamihi Cadwa maysoy Itobbiyaya cado marih kwamalayyoto koositakay inkittinanele geytehteni tan mayso kinnih tirmi warsem. Itobbiya kwamalayyo dinto edde xinteh kaddah yan doori elle digirrahaytihi, isi massa kadda caddosseh tanayro yanamay, Cadwa kakinnama, Xaaliyaan Itobbiya fan oorartehtan saaku, Itobbiya agatki agattina inkihi, itta lihgaxak inkittino day bullaka, sinne edde kalalteh, cado marih kwamalayyot diine waytehtan Afrikal namma baadhok tiyaqteynay. Rakakayay Samarologi magaalah diinissoke dubtidda caarih miraaxeenoy dubtidda caaralakku geytinta bucuretta moomit gufne yaben. Tamada caaralakku geytinta bucuretta moomi awayuhu duran ballayu geytinta cadaaga farakaadha muxoysoonuhuy kadda doorilemiy tama miraaxeenu gufne hilla xabol abe yaabalay yesxessen. Addaffokut Axmad Macaarak kattaatenno. Rakakayay Samarologi magaalah diinissoke dubtidda caarih miraaxeenoy dubtidda caaralakku geytintah tanitan bucuretta moomit gufne yaben. Tama dacaaralakku geytintah tanitan bucuretta moomiy awayuh uddur amballayu geytintah tanitan cadaaga fayya dhamxisoonuhuy kadda doorallelemiy tama miraaxeeni gufne harxalay yesxessam. Ummattal kacbakku geytintah tanitan cadaaga fayya saba halalissu dhictah tan badhaabadhsale bucuretta moomakku geytintah tanimiy Cafar agti rakakay doolatak doolat angaaroy hay faafiyakna harsacal Gifta Maxamed Cali caddoosam. Awa elle geytinnama dubti dacaaraka gurumud like gaydarri awday, akkelkaadu ku sissin daddosaku geytimahay, mangihi akkel abaluk suuninkaadu away cadaagal mangi ummatta faddah tanihtan murtitteyta alxihi basaalay, kama doorike kalah tanihtan, wayt hinnamakaadu ku cadaagal limole, cadaagal ummatta kaddam faddam kinnihtanimke, away kaadu abaluk nemetemi adacaari xaddol, ittata tabanke nammal fi baxra bool, baxra tabanke 3 takkehtanihtan hektaar takkehtanihtan baadho labba carru geytintah tanihtan dacaara dubti dacaaray, bucureh kaadu ku yookume henihan dacaaray, kaadu leeg gaddale henihan dacaaray, baadho gaddale henihan dacaaray, tonnah kaadu ku mangoh tanihtan bucura balle geytintah tanihtan dacaaray, adacaaral kaadu akku geytintah tanihtan taamoomi mangi hoginnane takki away tanihtan cadaaga hossetima. Saba halilsu dhictah tanihtana daddos taamoomi akku geytintamay. Akkel abcaru geytimaanah yanina basalay komideerah bucurey tan ballehtanitan cadaaga fayya raacisoonuhuy abak geytimaanah yan taamoomih kadda xattoolehtanimiy Samarologi magaalah diinissokleydakkut beebula sacal Gifta Yaasin Maxamed yesxessam. Akkel raddama basalay, timaatimiy, qaarecay, faddintah tanihtan bucurinkihi akkel takki macnahay. Okinni wacdi ni magaala xaddolu. Nanu dubti dacaare bucurille takki baadhoke magaala sital waggahaytiki kaddan day macna. Sana sitat racata. Tokinni missabbataha nanu Kombolca ke maatih henihan basaalata bool ke baxrata banah daaman. Ummattaay timaatimoonnah fayyeli caddoh henih. Akimoonnal tanih woh kutaka adaynal lekkel raddah tanih tan bucure adaynal lekkel tanih kood iddaarre baaduk ta maatih tanimi. Fayyeli caddol oh daammah henihi. Ummattanik biyak tak suktehi woh kutaka rakaakay caddol. Afkanilleen tuxoomi. Leedam massuyna kaadu, gedsitih lema saacati addata sinnih loonu heninihin ardit yantficimeenih, sinnih loonu heninim. Wo bucurrah henihi, wo bucurrit yantficimeenimi. Leedam massuyna kaadu siiratak gedsitik teenak kinnim sabbataha, woh kutaka rakaakay caddol illef henihin afkanenih yaanamay. Dubte dacaarih caddol ummattama cidda kisis dudduhuy doolattih tinitan afkanak kutak taamitak geytimaanah heninimi dubte dacaarak Naaris Calgifta Awwal Cabduy caddoosam. Tanasa dubte dacaarih caddenala doolat ke bartitih tan afkanak kutabaka ummatta ke taame asgooro heni baado ke ummatta sittalle. Ummatta isi baado addala le addala nukuy sarratanimihi arxaltan baadolo ummatta cammaali tamar yakkenimi hinna isi mitta mittetehi, maacuk isiskah duddannaha, leeda barti ke rakaakay doolati xeehan afkanak kutabaka bara barsalihan. Daddos taamoomini dacaarala barsalukka kugeytintahay beecayti addaka gedde yahenihana malxina qabale addala barsalehtanih tan taama. Ummatta abaggeytintahay wo taamaka, elle tabalehtaninala, asaaku elle geytinnah nanimi, gurmuddaale ke gaydarri awdaay, awdala, koona boolok daka takkehtanih tan hektaarala ummatta naharaak seexissa kenahayni, walalissa kenahayni. Baado woy sarratani, habi waahi annamukkak bukkusnu aynam. Aka habitaninna, nek cambal sintaamay ken dudda kilo takkehtanih yalkaadu, nanu dacar caddebnala ken aka cokolla, ken woy sarratanimi, kenik faddintan keni. Abakaay, usuna baanam faddintahtanimi, sinni baado lakah taamitana henin. Gurrala wala labnih, wo wala kutabaka, ummatta taamat culusnihi, wo taama barsaluku dacaarih caddebnala akku geytintah yaanamay. Samarologi magaalah Diinissoh miraaxeenu ke dubte dacaarih miraaxeeni Samarologi magaalah addal tan bulle cadaaga fayya dham raacisoonuhuy dubti dacaaral geytinta basala ke komodooroh bucurel gufne yaben. Adda fokkoot Idriis Maxammad akkattaatennu. Samarologi magaalah Diinisso ke dubte dacaarih miraaxeeni Samarologi magaalah caddol tan bulleh tanih tan cadaaga fayya raacisoonuhuy dubteli yabcureeni henin basal ke komodooroh bucureti taakumih tan bixitte aboonuhuy gufne yaben. Samarologi magaalah Diinisso kuy tellemmok kutbeh budakaay Sacalah yan Gifta Cali Xummadaay ta gufneh arxal abeh henih yayyaabal iyyeemihi tan bulleh tanih tan cadaaga fayya raacisoonuhuy dubte dacaarih bucuraaballihi sittingey aboonuwaanah heninimi caddeysem. Dubte dacaarallihi taamak gufne abnihi, bucure baadu abaluk sugnehi. Oh yaanama nanu Samarologi magaalaha miraaxinuku, inkih tan baado caddol tanih tana, nuuro dinnatihtiya. Ala walalle sugneh, resa masaadar kutbeh budaay, nigdi biirooy, racayih yana, dagarak degaxanihi, away, inkih tan Itobbiya caddol taninke, baado caddol taninke, naddal kaadu tanin waggahanihna wacdi, wo gersi raacisi waynaamaha, ni baadolu yabcureenih yanini, adcalle yana, murti, adcalle shunkurti ke yabcureeni, yaanama magaalaka, koona kiilomitir yabcureenih yanin murti, wo gersi minkinna hadda xaynan deci waynaamaha, akkel yabcureenih yanin murti, eglaali dissahayniha, eglaali Samara keelog yala, amurta kahda yossannaha. Dubte dacaarakaay sacaay bucure ke gunuk gaddihi kutbeh budakaay Sacalah yan Gifta Maxammad Noora iyyeemihi tan bulleh tanih tan cadaaga hossetina akah raacisan innahaay aboonuhuy murtaabaa ke dhamtah tanih tan mariitte akah tan goorowennahaay abe loonumuy siddigem. Woy murteh yammarake, dhaamah yammari fanata culaka, broker wa hinna kalah kaadullaka dallaala fanat keenik cultanke wonna wonna tanimi. Akku geytintah yaanamay nanu kaadullaka ahimi keeniki kah, soolisan innaake murtaabaa ke macnaha daamah yammara akah tan gaaraweh tan innaha le dabbart miraacisah tan Cafar kaakayi doolata afganah le hinna kalah kaaduku mak cagguuruh leh tanimi ayyuntaka cidaddo macnaha arah daqtag gidah yum. Dubtee dacaara kaayi tellemmo kutbeh buda kaayi sacalah yan gifta Axmad Alxamdu iyyemihi dubtee dacaara laayi malxin awda laayi takkeh tanih tan bucure hadda cula kaayi basal ke komodooro luyi tambulleh tanih tan cadaaga fayyayi tambulleh tani raacisoonuhuyi Samarologi magaalaha dhiinissoo ke keni sittingey aba kaayi Samarologi magaalahayi murti dayyoosaana mihtaama abiloonumuyi barsem. Dubtee dacaare caddolu malxina awdala bucure kaadullayiseki addat cullannehi wo quxuxxur taama fana cullehna wacdi kaadullayiseki timaatim waginneki wo duyye yaggabaya duma cidak sugte haway kaadullayiseki kusac binehna wacdi attaqaalay dacar ke kilili kittalli gacannehi kusac gersisnehna wacdi wo waagak mangayyanan dubuk hinnay kaadullayisek waginnehna wacdi ummatal baahah yan tacabi waggahanehna wacdi kaddam waaga fayyatte sugtehi wo waaga fayya kaadu kak taniman ke yinne kusac binehna wacdi mango maddata kak sugte dallala yanama waaga fayyahaana mihtaama ken gabat takkimi naada gudicnehi. Samarologi magaalah dhiinissokuyi sacayi bucure ke gunok gaddih daddosih kutbeh buda kaayi sacalah yan gifta dixiilu mamma ta gufnehe araxala yabe hinih yan baddacsal iyyemihi tambulleh tanih tan cadaaga fayya raacisoonuhuyi murtaabaa ke daamtah tanih tan marit yasgoorowoonuhuyi taakumeh tan bixitte aba kaayi geytimaanah yaninimi caddoysem. Dubtee dacaaraka away hudduru fannah yalinohuy arxeha wacdi cadaaga fayya ke wonnah kaadulaaniki ya murte maraake daama marakaadu yasgooroyonimi duddala abanan faddinta taamatanihi. Cafarra kaakayak babliika ayfaafay ke sahdayti gaddih daddosih biiroy sarrimaana le taama gersiti ke milaaguy taamaha cassaale ke caddom maragaca wagittaamalay Baxra magaalah dhiinissoh miraaxeenu ke Mihrat Leelahay dakaakana yacen. Adafakot Cusmaan Maxammad akkataatennu. Rakaakayak babliika ayfaaf ke sahdayti gaddih daddosih biiroy sarrimaane le taama gersitih milaagu ke taamaha cassaaley caddom maragaca wagittaamal Baxra magaalah dhiinissoh miraaxeenu ke Mihrat Leelah Logi magaalalay dakaakana yacen. Tamsisso siira diggo Baxra magaalah dhiinissoh miraaxeenu ke Mihrat Leelah axew sugeenih yanin ay dakaakan kinnih tanimi rakaakayak babliika ayfaaf ke sahdayti gaddih daddosih biiro sacalah yanih yan gifta Maxammad Axmad caddosem. Log sugeenih yan ay dakaakana, Baxra magaalah dhiinissoh axew sugeenih yan ay dakaakanay. Sugteh tanin magaala ke cusba magaalo linke hedda hayya hana log sugeenih yan ay dakaakanay. Bara balsa tana civil service amount teli ay dakaakan axew sugeenih. Wo ay dakaakanak hadafa taama haddat tanih tanih yan xooxitte. Elle fadimata tanin alkaadu masu sakake kuhuy. Foxa fana kaadu xilligeytuhu ta maraaxisah yanih maraake taama beenetiki dudda fayya hanamay. Nixeenanin ay dakaakanata taama elle fadimatan alabbinoseni ummata fadima hena ayfaaf elle xoona dhicaane henin gurra waksiisa kana nixeenan ay dakaakanay. Towacdi cusbah tanih tan magaalolih kaadu duddi gablisso ke texed yakke hen ay dakaakanay. Duma sugteh tanih tan magaalolih taama sugeh yanih yan xooxaake foxa fana kaadu abanan fadinta tanih tan mal ugugus yakke hen duuda hen ay dakaakanay. Taama hafkan kaadu elle nixeenan ay dakaakanay. Nixeenan hafkanaka elle xabo taama behene gabbac okkene kelle camballahna inan gudgudu sugte ana masaaki gudguduy. Toho kinnime kamakkacuku doola taama beenete gaanuunu ugu tak elle taama lisaana heninnay, gaanuunu ugu tak elle dhiinisaana heninnay. Gaanuunu fanteena abba hene kaadu taama elle takku dhicitah taninnaake ummata hayfaafa elle xoona dhica heninna barabar sare tanih tan dimmo mala ay dakaakan kena axew sugeenih yana. Baxra magaalah dhiinissate ke kinnamay kaadu inkeh tanih tan dacaral tanih tanih tan doola taama beenet ke miraaxini ummata hayfaaf elle fadimatan alexenin fadinta taama araxal geytimaanan fadinta. Kulli dagar kaadu ninni mas'uuliyat dhigga hayni, mas'uuliyat ak yaw ehni maraaxinu nakken fadinta, Mihrat Leela nakken fadinta yana. Tama ay dakaakana tingileh yan Baxra magaalah dhiinissoh miraaxeenu ke Mihrat Leelay kaddam miceh yan ay dakaakanayay taamal ken coklam dhicah yani kinnih tanimi caddosen. Masaaki ay dakaakana kaddam miceh yan ay dakaakanay. Rakaakayak civil service ke sahdayti daddi biiro micinnal neh baxtehi Baxra dacaarah sixteh. Baxar yakkeh yan dacaarah sixtehi to dacaarak tiyaq teenini Samaralogiyay. Micinnal neh xeenihi. Sidiixah yan, sidiixa kitab neh barseeneh. BBR, JAJ ke siyadayti xayli oytil neh barseeneh, kaddannah micin neh barseeneh, mucuk neh barseeneh. Nanu BBR ke JAJ haftum amneh sugnem ya. Laakin kaadu nek ractih tanim eddig yaknim ete sabbatah kaddan neh barseeneh, kaddan mucuk sugte. Macnah neh xeenih yanim baritu ku guta baka, nek gubat raacih yammaraha, nagay affafay xaywan ma kadda kiballiyu, kaddannah mucuk sugte baritu niti, beenih nam baritu kaada dooh bisa xaywan ma kiballiyu. Ye yasaaku, sidiixa langinneh xeenih, ay dakaakanay, ini kaattohu, BBR nammahatto kaadu JAJ sidiixatto, siyadayti gaddih oyti waksiisak neh xeenih, ay dakaakana micinnan neh xeenih. Barsaluk kaadu, duma bablika faafay kutbeh budaake, Mihrat Leelak sugte kahantah cayyimuk sugte mangadda ay dakaakanay. Asaaku barsaluku, magaala Diiniso sacoltiike, maaluke maddur daddosi kutbeh buda sacolti. Edde deerseenih, wo taama macnaha gedekelit ane waaggidihi, inkim edde kelleenih, taama kahta micinnaha, wo maraddees kelleenim kaddam mice dallu baahele yaanamih kiballiyo macnaha. Ay dakaakanitti, maggo wacdi bih aknanemaya asaakitti neh xeela faddimak suge, faddima ay dakaakanak sugte. Rakaakak public kutbeh buraneh daayyosemi, naba micinnal tuxit kaggeyneh yanma. Asaaka ay dakaakana, wallahi mucuk sugehi, kaddam micehi, badil inneh hinnay yaanam. Neh elle xeenime badil inneh hinnay, wo dooritke, dooro calayli, ella baanah hinnaake, kaado calaliseenih hinhan, mara maddat lihtiitan ay faafay elle xeenna, inkihi mucuk nih baahenihi, mucuk kataatak sugne yaanam. Biyak sugne hinhan ay dakaakana, ano liyo hanihan taamaake, liyo hanihan taama abeenti fanata, mice hanihan angaarabke, mice hanihan taama ugugus. Wayim kaadu, calayli abakay, mice hanihan dooritelle geenno yaanama. Ay abenno yaanama, kadda yoh mice yaanama. Nehi naba mice, kullumik inkihi salaata kay hella wodata kumimay, nanu cusba magaala kinno, neha way cusubi habnu wayna taamaha, mice micinnal nabbre, ahka duma geene lusuni iddigluk musginnomay, laakin way geene BBR ik JAJ ik, sarrimaani nehtan taama kahtakkuhu, cimbo nehtakke, calayli abenno, ummatta kaadu, ummatta fanteena abneh nantan, calayli abenno kala, buran barino kakan kakabe wayna, caduk, ummatta fanteena abneh li taaminnuhu, dagana kaxulla, micinnal beynehin. Rakaakayak caafiyate biiroy gabbirasih gubat racta docortiike magaalol Diinisoy caafiyate kutbeh buday ti bolisike cadli dogortihi maaciddi dagnah dayla satacoh lowsis wagittamalay tuxubbus Walalay Awash magaalalay gedsen. Addaffokota walamini kattatenno. Cafar agati rakaakayih doolatak caafiyat biiro gabbirasiwke rasi gubat geytintah tan dacortiike magaala Diinisoy caafiyat kutbeh buda sacolti boliske cadli dagoritteh maaciddi daganah daylisat coh lowsis wagittamal tuxubbus Walal Awash magaalal gedsen. Ta walal miraaxiseh yan Cafar rakaakayak caafiyat biiro konharsi sacal Gifta Yaasin Xabiibi iyyeemih doolat maaciddi daganah sabbatah dalkaake giffolih yan caafiyat tacbiyofih yan marah ooxi wadootuh micimma bitto cokol abtah tan cogaysoosallok xattiima giffolih yan af abbaado sharfih awcintat dhaamimaka caafiyat massoynaani dhayyossah tan maacidditte tacbi gufah yan alaacah akke kalaggaanunuk iroh yan gital cadaagal dhayyoosak geytimaanam caddoosakay ta walalak naharsi hadafa ta gaanunuk iroh yan abiina wagiitah yan boliske gaanun dagaritte luggaxaka diggalih yan lowsis siirat baarisaka kalalaanamke maaciddi daganah tacbittanih tan alaaca saaniha kah edde tan tificinnah aboonuh bixsiinih yanin walal gudgudkinnih tanim caddoyse. Duma banahnan daffeenanik dagom barsali sakit yaniki oka hinnam maxaa inneki, Cafar baadolu, wo Cafar edde tan tacbi elle yanin nalanuku, loonuh yanin tacbi bagulaki tacbi kaadu, ninnih daannama, tan bullemi, oka hinnam maxaa maaciddi tacbi rabahiyaka, afak bukkusseeni cadaagafan, beyaanama. Dacar ke hinnay kaadu magaala Diiniso maacidda koksoltama, wo gaxtaamaytanimatan, wo urrahabtaanammantun, wo hiyya wacdi dubuk maacidda hinna, tikka ta USAID xado takku, micima bitteh gila abbay ta xadun kissolta. Inkaara xaltoh geytinta saca. Dacoriti kaddal sini geytintah yan xaagidi, nee dagom biyaakele missabbataha, sin dubuk hinna wo saacata, kaddar dira dele. Ootu taami wacdi. Annannah tanih tanimi saakit daffeenaniki atiyana gayfimmahayte. Gabbi rasih dintuk naarisi saclah yan Gifta Cabdu Cali iyyemi doolat ki cukol abtah tan cugayso sama ciddi dagna sabbatah tacbiyo feeh yan alaacah dayyo saggeytiman bilan bileeti faaffa ke canti sat cooca gaanunu kafah yan gurrala faddimi sinni hadafal assam caddo saktaham kaaduhuy dacarsittuh diinah alaaca faddimah yan dayla ke maa ciddi cukol akah geewan innah raba ke kadda tacbi keenil katassam kinnimih taagah asaaki walal fooca fanah diggo saka ta gaanunu kiroh yan abinata tangalih tan dagarittil diggalih yan loosis abaka faddimtah tan gaanun maacatta gedele yaanamay iyyem. Ta maa ciddi bilan bileetik cimbisay, canay, faafay barabar salihten ta maa cidday kaadnaniki federal doolat kaddam nabah yan bejet kah yabbireh, innama kaadnaniki catodda goorti kaadnaniki tacbellal innan hinana daqoorit ke rakaakayte taabtah tan cukol kinnin ta middigehi, ta walalak sarrani kaadnaniki ta higdumatun bulleh tani tan tacbite ta elle tani kil elle soolisay, fooca fanah kaadnaniki yan hin tacbite takah matreway tanna, bilan bileet takkay, canay kaadnaniki baahana takkay, innama kaadnaniki faafay wannona ta maa cidday catoh yamaateh ya, kah yimeeteh yammari fakkal heeni, kaddam tacbadda tani, kaddam cakkooteh, kaddam biyaakta, innama kaadnaniki bagilinol kaddam biyaakta tan soolimaaneh yamaateh yan nabsi kina fakkal heeni gabala sanama kaddam wanjal kinnimi sabbiti, annah tani tan taama kah hakkeway tannaha, ceeheni ham maxale labbay, ummatta daloot hagey tannaha, taamitennoh yaanama. Gabbi rasih dintuk bulis miracsin tak naarisi saclah yan Komander Maxammad Mannaya iyyemihi rakaakeyak caafiyat biiro maa ciddi daganah dawa tassat col akku geytimtah tan madcaak iroh yan abina ke garca kalaloono dicsiisa siirat akah fiddimannah bulis ke gaanun dagarittilloko taamitoonu huscibeenin kaddam micih tanim kinnim caddo saka maa ciddi dagana sabbatah biyaakittah tan alaacah migaaca yamaateh yan maa cidda adxi faafay bilan bileet ki can cankattu ddiicil kalaanam baatil kinnim caddo saka bulis keenih yom cuwweh yan baatil kalalaanamih aaca ayyun talluggacaka aakkamal kalalaanam takkuy baatil gabah aglilih yammara gaanunul dayyosoonuh bical yaniinim caddoyse. A maa ciddi keeni baahim maa cidda gabayal asiisanah ti asiisanama ka kin maa cidda kene lisan hiyya keenit foro ractam kin kinnimi sabbataha maggo doolata bala barsalina catoh baaham maa cidda kaadu maggu dakke dooral iddabce maggu dakke tan xaagit kaadu iddabcemi sabbataha le ummatta kaadu kahan xinin hiyyala dacud gaxani komitinki cadol kaadu kassis ka habenonuh hiyyan musaacada kadabbahanam. Carruki dacaarakay buntah awdalay ayyunti eglali ke cankah caddol dissimakay timaatim bucurel taami taggeytimaanamay yascessen. Adafukut Maxammad Yaasin ikkattaatenno. Carruki dacaarak buntah awdal ayyunti eglali ke cankah caddol dissimakay timaatim bucurel taami taggeytimaanah yaniinimi yascessen. Ta dacaaralay ayyunti timaatim bucurelloonuh yaniinim sitta fanah gacisakay abaanah yanin taamatay milaagi maggeytimaanah yaniinimi timiddigem. Duma tuut taamah sugneeh woo tuutu gabayaneh baaxineh. Duma nicima waa farasanak duucud nicima uri elle tani gabaya matana yana raxalnikeni. Woo waagis yahine waa timaatim ke xab xab ke woo tumafan killima wayi. Away tuutuk taysemi hinna akkila way amirtit geynama. Timaatimiti sanataddal sidiixadda faradda taaminna tuutek kin kadda. Woo in kadda kaadu giraamah kaadu yawcemihi laq coddama geynay sinan gabal gaxayta woo laq wokkelle rac sugte. Away woo taama xabba hayne away timaatim hayne woo timaatim kaadu naggaade makki nimittayta. Makki addala makki naxwaana xabaana gira laqab. Walla raxta hayne lino taaminna kana away kaadu. Atuma kala away gawro makiinani adda tambaarutani kaadu killa cagsiya. A gawra gaba kal tagde gawra gada sinama kinna kakkil kaadu kaway. Makiinalli taamitta baarutani kan bulu cunkurti ke xab xab elle nonne. Ta tursa an farmo Cafar cundaniti taamitik fari barak magaxa baaru kaadu fari baaruk taysi kala fari baaruk magaxa tani baaru. Faddintam motor ke trakter wa habbane hiniki Cafar baaru dahabak tan baaru fari baaruk inki taysi tuuxa tuuta giniki dega dega ke tammali har Cafar cundaniti. Ata wa waclak wa asidi ay afran sigid ciimsni dagna saaximil kurisna saana saaximil kurisna wo wacdinanni xin. Nannu micna duma xasubak musugino xubbusak musugino mai. Away tuut waytime racte waytinte misabbataha. Ildam away niti aysinna bas. Nanu ne keni bacla marika bukor bisna nani misabbataha. Away niti aysinna burcini hiradde. Duma burcini hiradde na hiradde musugu yak musugino taamadde. Wo casuuta tandiye laakin wo abaxtamaka unkusfana dagna saatin kurisina biyana. Geedu ma dagnay, datah dandiye ma dagnay, aka kartun baahamaha kartun dagahina biyana. Away akel kimal ali nerre sa ali nerre. Wo kebe malkadu hin kaltani. Aka kartun xuliki way namme makina xultan dicta, sidixa makina xultan dicta. Kaadu ka duyeki sidica makiina cultah, afara makiina way kaadu cultan dictah. Duyeki biteki fere culah kono culan dicah. Carruki daqaarak saqaay buqurey ginok gaddih daddoosih kutbeh buras saqalah yan Giftaa Cali Caysamay tamaatim murtiy 30 ke kono yuuk maroton birrih geytiman ke manok gaaliliy giffale doori digirtan kinnih tanim yas cessek lakalay cundahney taay sitta fanah baahakay kin cukkolak geytimaanah yaninimiy warsem. Abooral ceelalluh mango cundahney teklah illeeni. Iroh addal. Issih todde dagaanah, sinaamah todde abaanah, woh dibuk inney maaqoh. Akke ke waqe wey tamu bullu haytan agbi. Kullit ya faddeh gide luk tatta waqe. Waaso mali maana. Akkababiliya wa ceelalluh timaatim ke basal agri wo gide matakka. Akkek fulla heenihi makaayini ya mata baleeni ya dagah beyo. Itiyobbiya caddulu cadaagah hoobisaanan faraanahay. Manok gaalal kaadu issi doori digirak geytime yaanam. Akkeli 30 ke koona billi kira marooton birrih geytima. Timaatim. Bisoh gira wayi osisak gira. Awa ceelalluh abooralah 10 ke kono yakke cundaaniiti akkele hektaar hektaar ille ke eglah fan ken bahay. Eglah ken hayay migaq keeni tabbahaana. Maaluk loonum siita dagisse heenihi. Siita lih kah taamitaninna. Siita lih taamiteenihi dagoom siita fan bahtik tamagge tudici kaadu. Wo gide akkeehi ambu kelle giraama ka makka'uku. Siita lih taamitaana kenayti kumusnah ken cokollah hinnamay kaadu siita fayamaateenim faddintan ke tudici maxakakkinne. Ken barisaana mala, cato keeni habak geytinne ana. Awaash magaalah diinissoku inikaytoh caddoh barittoh buralay barittok galaddatay sayyok gabah agale farakah onuhoy taamitak geytimaanamay ittim iddige. Ta barittoh buralay sayyok baritto elle faddinta gurral akah kattaataninna ke keenama tartah adafittet firga akah takkennahay maknay fidisakay bada sale hangi acayuk taamitak geytimaanah yaninimiy Awaashak inikaytoh caddoh barittoh burah barateenit ke barseenitiy yas cessen. Sayurruhu dibuk kibab yaanah yanih wokkel kaadu sayurruhu micinnal barsaanah kaadu, sunnateeti tamaate wayi wokkel, cariyani kaadu, moodesi yaanah keenih yaxini awayi micinnal barsaanah kaadu, tutor yaanah sinaamah yaxin timirti tanih baritto wo barittoh kaadu tamaate sayurruh yaxini maaxay carray kulli tutornih yaxini sayurruh dibuk barittoneh abaanah, inaake abbah ne kenini namaate wayi neesseraanah buralan na labtaanah maggo taama sin tamsiisaanah anna, sin daleena anninnah tanih ne kiyyaanah kaadu esseronek abaanah wo essero keenih warisnah. Awayi sayawka baaro miraacissan duddah kullim labawka abam inkih abtan duddah yaa kaadu bural tanini, dalteeni digibteeni woh inkih raqaha timirta abtaanan duddaanah woh inkih abtan duddaanah sayurru ama sin karce timirti abnah baaro miraacisnah yaa kadda mara akkenno, baaro miraacisenno ama sin karce. Say mara barittot wo gide loo akmi suginnooni. Ay daaduh raqtim xeelta wakay. Ceelalluh barittoh buda dubu hinna ama gaala caddulu, tiyaak sidu caytu. Hinnamay tiyaak tabanah taawceeh tanimi mangi say mara. Awa kaata tara yaamaha esseroke gaqse calayliluk sugnehi. Wo esseroke gaqse calaylili a barittoh buda takkay kalah tan barittoh buda diya keenit calalteeh taniti. Yankih daayyooteeh tanimi say marak sugte. Tohu say marihi barittoh leehayan faydi biso heentay baalle yan. A barittoh buda caddola dabbah inah na waqdi say mari lam marak aysu kimeete abule mano a barittoh. Say mari ablenehi ministero ah tanim say maray doolataka kadda kadda miraacanil tanim say mara kinnim. Table sayyoy keninnah tan sayyo maadde ke gufoonuhu say mari magaala lenuna bari lenuna bartaanumi farma kenin tadrisaana. Digbaanamaha, urrineh bartoona indaha, sayyo baritta indaha, labhak maxakin gaqsisaanah innaha, budaadin marali. Geddaha yaayna, alolla takkay, kir takkay, magaala kadda takkay, magaala urra way kaddam. Digbaanah ammay magaala urri, away raqtammatan. Barri urrutti tekkiki maadig ammay, away barri urrutti kaadu, duma keesini, alhamdulillah. Yamaateeni, ama sagalaytu fotti malanini tabana, taban keen amma inki tanim keen. Akkel kaadu konoyuk dabbahanama ila bahaara keen tanimi digbaanamaha baritto maxa baanay. Arah keen hayne, shower ali keen hino, firaash keen bahne, elle daffeana kaadu moodesinnah tanimi yabiddileeni gadi. Wo budal baahinim hinnay, ak kaaddal baahini ki fanak neh kumme gedaanah. Messeh haanah yo keenih taxem. Waris hayyahaanah. Adu kin bee maftah gabal keenih hayyahah. Moodis keenih hayyahah. Ka'alla hayyahaanah. Sartan iski abiddileeni. Fottimak takkay baritto fanaka maraa'aanah. Budah kaadu kumme gedaanah. Usun faddah hinnaanim nanu keenih habnah. Baritto ko maraa'aanah. Samara logi magaalah diinissokuy leehay faafih kutibeh budaay Samara kaay casboddahi awdah ummattaay sidooxal sahaay bakaara takak sugeenih yanin ceela bixisakaay ummattah leehay faafayakah yaxennah yaben. Adafakot Maxammad Seeko kattaatenno. Samara logi magaalah diinissokuy leehay faafayih kutibeh budaay Samara kaay casboddaali awdah ummattaay sidiixal sahaay bakaaro ita takak sugeenih yanin ceela bixisakaay leehay faafayakah geytannahaay aben. Samara logi magaalah diinissokuy leehay faafayih maktabakaay xijjiila saclahin hanjifta Maxammad Cabdille Cabdooseh yennimalaay casboddaali awdah ummattaay bakaaro ita takak sugeenih yanin ceelaay bixisakaay ummattaay leehay faafayakah geytannah abeenih yaninimi cabdoysan. Taamakah cimmisnimi Affar eronani kamis carra colne, kamis carra ilaa xadde carra fana magrib, xadak magrib gabakalni taa. Hono taamak Affar erone beete itleeni function abne. Taama way ummatta le naga geyak geyta duma boottita kaddam colak sugeeni. O bambe amo kaahe kiyome sugemi o boottita. Umannal boottita gerak sugte. To boottita xagidali faahini away ummatta fan dubuk. Ayro lafke casboddahi mara dubuk macubli dubuk. Akah tahinna labne. Casboddaali awdakaay saclahin hanjifta Noora Illa Cabdoysah yennimalaay casboddaali awdah ummattaay sidiixal sahaay bakaaro itataay sugteh tanim kee Samara logi magaalah diinissokuy leehay faafayih kutibeh budaay tama ummattaay bakaaro itakakah takattannahaay ay faafay soolise sugeh inihan ceela bixisakaay ummattaay leehay faafayakah geytannah abeenih yaninimi yas xassen. Sidiixal sah le ceeli omehi bakaarah rabaksu. Sinan logiyaay, ina Samaraay, garbo kay Cafaraay, sacnoonak le baahaksu. Ammaraac wayyahanihi mango cilwatani, toh inki kaaduk dubte warada duma qabale, dubte waradak barsen qabale kinni misabbatala, mango agalgilot kaktet gabat. Neh bixisaanamma, nunu ella xaboho, kantibal abne, kantibah marake le biiro. Killil le biiro mara. Sita naxatte mak bixisa yeni namma kiren bahayni yeffereni hus. Alhamdulillah, ni mari Samara logi kantiba ka wahanna fasasi mari. Rabtan ummata yeni kamisi xuleni asaak alhamdulillah. Ciidine. Kaddam ruffake. Damma casboddaali awdah ummattaay de sugeenih yanin bakaaro itakaay leehay faafay geenih yaninimi cabdoysan. Alsa Samrak baadadah baahi, agabuk durak baahi, agabuk kaadu gablay sacnanak baahi ak sugne. Bahayni ummatanki bakaarah nik rabak. Kaadu lagabay alsa hinkinnah, anna nammal sacnan. Toh kinni misabbatala le humaane kulli mik. Neela fak sugte misabbatala asaak Samara logi kantiba. Aban boni hirikkibbi sinni gubatne hayyaheni ni guba naamulunu ninni habeeni. Alhamdulillah kul sili gadda keeni kaisna. Ninni habaanihi taama kaadu tasaak alhamdulillah mahtiit nurfe keenil tabseen sidiixayru yanini. Wo sidiixayru tudde ninni habeeni hadakku. Yallak faatitna inikki sarrak. Samara logi kantibak le sira wujjit. Loogitaak ka ne habeeni micehi. Ahag dumala le wotti gablaytuk baadaadittel. Gablayti sacnanak baadaadittel weeraksuune, gaariral weeraksuune. Elle le kaktamaate baado hinnaay, takkel sidiixal sah le faafay wayyahanihi. Bakaarah rabak sugne. Tasaaku to bakaaraka. Nufoofe alhamdulillah, ya mahte kitab le ninsini. Le waak sugnihiya, yalli nih baahihi. Alhamdulillah inna nicmata. Tacbiteeti kakak laftammi anaya, alhamdulillah, faylaka dabactay. Kaadu ah nih tacbiteeti tan tookubuhuyu, curmi ke caafiyat yalli keenih yaxaaya hinna. Alhamdulillah ya, duma le aki misbaar aki araxat nek suge hasaakuyu, Samara logi araxat nih raacih alhamdulillah hinna. Faylaka dabactay. Sukri keenih gaxisna. Geyne mili kaadu faatinna. Faatiti aysi faatinna. Tacbini biyaakak sugehi faatinna. Alhamdulillah. Aha, duma le kak baahak nekke rowo inkinah manaaliga. Sinam le wayyahaytehi, kadda tacbi hadda sugte. Oy sabbataa away geyne hiya saake aru ama. Massakaddaay kuna Beenal Cafar TV kine kataatak sugte, tookkoy kataatak sugten daagi amaget nek yaade. Wassalamu alaykum warahmatullahi.